Abanyarwampara Mukama asiimwe. Musiimwe munonga. Amaziina ni Zabashaija Godson, Dayirekita w'entunguuka aha Rwampara County. Abanyarwampara bagyenzi bangye, Rwampara County tukagira omugisha twagira ba MPs babiri, omushaija n'omukazi kandi n'egomborora ibiri. Murekye 2026 tubagane gye. Naija etunge, na Ruganda egireeta. Mbwenu nyowe obu ndi omushaija mwihemu ekyanyu bantu ba Ruhanga mwe. Mukama abampeere omugisha. Byona aryatuha kandi member of parliament to be Rwampara East. Webale munonga kukora Joash summary egyo. Muhangi Mwine Kabukiga niryo eiziina ryangye. Empukahoona. Empukahoona oye! Zaara omu maisho! Zaara omu maisho! Ekitabo ky'Omubuurizi eshuura ya kashatu omushoro gw'okubanza kuhika aha gwa munaana ngu buri kintu kiine obwire bwakyo. Hakaba hariho obwire bw'owekitiinisa Ambasada Butagira Late Kategaya, omugyenzi Honarebo Muzoora, Honarebo Amos Kankunda, Joash Muhangi Mwine Kabukiika nabo ari omu mwanya. Engaro ezo! Honarebo Vincent Kyamadini Nkunda, yebare kutweta aha mukoro gwonka empuka hoona. Ninye okuba nimutayaayisa kandi ninyesiga ngu abandi bakyehabure empuka hoona ekurate Amos. Eh, eh, eh. Kale. Amaziina nkavuga Jackson Ngaroho, nzaarwa ya Kakiganyi kandi ninkora omushaho nk'oku aba bagambiire Amos Kankunda yarugaho nanye ninyetegura kuza omu bigyere bye. Teera engaro z'amaani. Ah, teera abehagarara onemu. Ka summary nikaako ka summary nikaako. Basebo na banyabo, abantu ba Rwampara, buri omwe omu kitiinisa kye, Mukama asiimwe! Mukama asiimwe! Amaziina n'eiraka nibeehakanira Onem, kandi omu kuhurira eiraka nk'oku rikugamba, Nikwo riraagambirire obuheereza bwa Rwanda. Twire twine history yaitu y'etaama emwe, etaama ey'abiri na mukaaga n'eyabehakanira Onemu. Mwebare munonga, mwebare kwija kushagika Honarebo Kyamadidi kandi webare kurundaana abanyarwampara. Tihariho omunyarwampara oraturundaine ati, Muteere Kyamadidi omu ngaro. Eki n'eky'omutaano abu yaayetsimbire nabo abaamusingire, oku twabaire turi omu karuuru twena turi aha. Mbwenu naanye nikwo naije kukora. Kyamadidi obu waatungire kuriya ompeereze ompeereze ebendera nyirukange nayo. Itwe abantu ba Rwampara kandi omwaka ogukwija ninyetebekanisa kutaaha omu kibiina kyaitu kya NRM nkaba nyesimbire nka independent kugira ngu tubaase kukwatanisa hamwe twirukange Rwampara tugitunguure tukwebembeza Purezidenti Museveni n'ebyo Mukama abe naimwe. Richard before you come so mwebare munonga kwija ab'eishe-emwe kwonka nanishaba omukoro ogu twine hariho ekitabo omuwe wa nocrossinga orikugaruka omu ntebe yaawe nobaasa kugira eki watamu ahabw'omukoro gw'eizooba eri omwaka gw'okushabura ninshaba hall eyemerere. Chairman LC5, banywani ba Kyamadidi twena, amaziina ndi Byamukama Richard Rangwa kandi orikurwanisa obworo. Nyowe nareeba obworo nibugyenda ndi enzaarwa ya Bugamba, niinyenda kubahamiza ngu orandeebesa amaisho g'embabazi omuri Rwampara, obworo bwona nibugyenda. Webare munonga. Webare munonga Abashaija. Banywani bangye Abanyarwampara Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Amaziina ni Zabashaija Godson, Dayirekita w'entunguuka aha Rwampara County. Abanyarwampara bagyenzi bangye, Rwampara County tukagira omugisha twagira ba MPs babiri, omushaija n'omukazi kandi n'egomborora ibiri. Murekye 2026 tubagane gye, naija etunge na Ruganda egireeta. Mwija mwihemu ekyanyu bantu ba Ruhanga mwe. Mukama abampere omugisha. Twakwakira kazi. Mukama nabakunda. Mukama nabakunda. Omurimo gw'omutaano niinyenda kusiima Honarebo Kyamadidi ahabw'okubaasa kuturundaana aha twena. Amazima gonka kwiha naaruga omu karuuru tihaine mwebembezi oragizire omukoro akanyeta. Kyamadidi webare. Kyamadidi webare kurya n'abandi. Okurya wenka nikigira ki? Ni kibi. Akyakandi nibanyeta Anna Kansiime. Mwebare kunkunda. Enganzi ya Nkai. Nimbasiima ebi mwankoreire byona kandi mutahwa amaani kandi mutagira obwoba. Nkiine amagira ki? Niinyenda kusiima ba Kabejja. Kabejja mubateerere omu ngaro bantu ba Mukama mwe. Ogwo omukoro rwampara ntuura nindeeba kwonka tinkahaga omukoro murungi nk'ogu ogwakorwa abantu even ti politician kureka bakekwatamu ekigombe nambwenu ba politician mwegyendeseze ekigombe nakitiina nakitiina ba Kabejja mubahereze amaani Mwebare kukunda owanyu. Then ekya muheru, ekya muheru, nyine bibiri bya muheru. Ahi nasitamire aho, haine oyambuuza ati kwonka Anna tukamba ngu akaruru kakarugamu. Ngaaha, omuntu ya waaba nokora ebizaamu, omuntu akakukopa, omushomesa nataho due correction. Haza bakuteeraho due correction, bakuteeraho due correction, nogyenda oza kuronda ahi wagwire, reero okiheza kuhamanya waija omurabyaho egaari. 2026, 2025 Kansiime Anna ndi aha. Ebi barikubagambira n'ebyabo. Mukama abampeere omugisha. Nanisha muterera abashaija abo omu ngaro kakye. Ebyanye biza kuba bikye, ninza kutandika n'okusiima. Ninsiima abataka ba Nyihanga Buteeraniro Town Council. Nimbasiima ahabw'omutima gwe entunguuka kandi n'okukwatanisa. Ekintu ky'okukwatanisa n'ekintu kirungi nikyo naareeba eri izooba nambwenu aba tawuni kanso murahi mwemereze emikono ahi murahi muri mwena mwebare mwebare kugira rukundo nambwenu ninshaba munonga ngu rukundo egyo egire ki rukundo egumeho rukundo neekira byona bantu mwe Kyamadidi yebare kugira rukundo nambwenu abantu ba nibakukunda kyakuba kibaasika ekiro baraare. Memba ziri kimwe, emere tiziine, ebyokurya tibiine. So ebyanye biraabe bingi ni kyamadini. Aho oraabe waagiire okwe okwitwa by'okutabarutsya kuruga aha mishomo yoona na n'ekitiinisa eki ogizire ki eki ofunire. Nitukushaba waaba waagyenzire abantu baawe otarigira ki otaribeebwa n'ebyo movement oye Kampala sacco kagariza omu town council tondeho 10%. Ba councillors barahi nawe nambiineho. Enjura yaababinga. Kaaba atakwija reka tuheereze abandi akazi gamba obiize. Naanye nyowe chairman LC2. Baba banjwire.